Hola, ¿qué tal? Mi nombre es Saúl Camargo. Todos me conocen como el Escato. Y hoy les traigo un unboxing y un review de este teclado. Este teclado no es mío, pero como viene en su caja original, pues vamos a hacerle el unboxing para que vean cómo viene si se quieren comprar uno y pues qué tal funciona, porque también vamos a hacer un review. Es un Dropkey Chiefboard. Chiefboard. Uf. Es un Dropchief Keyboard. Así lo pueden encontrar. Así lo pueden encontrar en la página drop www.drop.com y pues así lo encuentran, ¿no? Pues bueno, este ya venía marcado para México. Esta es la caja original, como les iba comentando. Aquí viene con una esponja tipo foam, que es para proteger las teclas. De hecho, ahí se miran marcadas las teclas, que es lo que está protegiendo, ¿no? Este vendría siendo el teclado mecánico. Es un RGB. Está muy lindo, la verdad. Y aquí ya valió porque lo tenemos que alzar así. Miren, ahorita lo tenía afuera, pero lo volví a meter. Y pues originalmente viene así, ¿no? Con este listoncito para que tú lo puedas jalar. Uy, uy, uy. Lo puedas jalar. Ay, ya se botó la tecla. Y pues ya tomes el teclado. Si está pesado. Está pesadito, la verdad. Yo le calculo que pesa unos 800 gramos. Y pues este lo sacamos. Ahorita se los muestro bien a detalle. Igual voy a tomarle unas fotos porque lo vamos a vender. Y pues para que lo miren más a detalle. Voy a buscar la tecla. Y pues aquí está la tecla que se me cayó. Era la F6. Está bonito, la verdad. A mí en lo personal no me llaman la atención estos teclados. Créanme, yo prefiero uno tipo de oficina porque estos no me llaman la atención. Pero está bonito. Ahorita que lo prendí y todo, ahorita lo van a ver. Y pues así se ve. Eso vendría siendo su altura, sus dimensiones. ¿Y qué más hay en la caja? Pues tiramos del listoncito. Eso lo ponemos para allá. Viene con su cable USB tipo C. Ya saben cómo es. Es de 2.0. Ok, lo sacamos. Viene con un rendidor de huevo. Para que se batan los huevillos. Ah, no es cierto. Este, según yo, es para quitar la basurita de aquí. Así. Pero pues supongo que se va a rayar. Pero pues es un buen detalle. Si le pones unas tipo gomitas aquí, yo creo que lo usarías más a gusto. Porque así metal con metal. No. Óigame, ¿qué es eso de andar pegando fierro con fierro? Trae sus patitas. Estas patitas sí me gustaron mucho. Porque son de imán. Miren, la marca es Drop. La serie es Chief. Pues Keyboard es el teclado. Vienen con imán de neodima. Y aquí están las gomitas. Estas son las patitas. Ahorita van a ver cómo se usa. Bueno, una vez. ¿Quién soy yo para negarles?
Que puedan ver las patillas. Miren. Ahí está y todo. Como les comentaba, aquí están las patitas. Lo puedes poner así. Y la otra así. Entonces ya quedaría. Igual el teclado trae gomitas, pero pues es ahora sí que por comodidad. O igual las puedes poner así, al revés. Aunque solo traiga dos, no sé para qué los tiene por abajo también. Pero pues ahí está. Y viene con estas pinchitas, que es para tomar las teclas. Yo nunca he tomado teclas de estas, no los he sacado. La verdad me da cosa. Y se me han salido. Pero yo que esté aquí picándole, como que no. Pero en sí así son las pinzas. Y pues ahora sí. Vamos a calarlo. Ahí ya lo había conectado. Eso fue lo que se instaló en el Windows 7. Y pues acá tenemos el cable tipo C. De hecho tiene doble entrada, Así déjenme aclararlas. Ahí tiene una. Y ahí tiene la otra. Yo lo he conectado en esta, en la izquierda. Pero ahora sí que por inercia. No sé si en la otra también funcione. O si sea de salida. No sé. Ahí sí desconozco. Y pues están los números. Los LEDs. Los LEDs indicadores. Y sRGB. Ahorita van a ver cómo prende. Y pues ahora sí. Ahí está. Es 2.0. 2.0 acá también. Ahí ya sonó. Y así vendría siendo. Déjenles apago la luz. Parecen varios LEDs Chameleon. Se ve bonito la verdad. Desconozco si tenga, si se pueda programar o algo por el estilo, ya que en esta caja no venía manual. Pero esta caja la tomamos de un teclado que ahora sí vendría siendo semi nuevo. Así que me imagino que por lógica debe tener un manual cuando viene nuevo de paquete. Y pues ahí están los LEDs. Estos de acá atrás también brillan mucho. Ahí están las otras entradas que les decía. Ahí están los LEDs indicadores. Y este. ¿Y dónde está el scroll lock? ¿Dónde está el otro? Ok, es 1, 2. Faltan teclas, ¿no? Y pues vamos a conectar esto ahí.
pero vamos a conectar acá porque los dos primeros nos sirven. Entonces si lo conectamos ahí va a ser corto. Y pues vamos a abrir un bloc de notas. Un nuevo bloc de notas. ¿Por qué? Porque no tengo Word. Entonces vamos a escribir algo. Bueno, ahí se mira. Se siente muy bien. Nunca había escrito en un teclado de estos. Se siente la respuesta muy rápida. Se siente muy a gusto, la verdad. Pues en conclusión, es un teclado estéticamente muy bonito. Se nota que está hecho con material de calidad, con cuidado más que nada. Y pues nada, si están buscando uno, este está, pues está bonito. El precio em, es de aproximadamente 5,000 pesos mexicanos, nuevo. Y usado, pues ya saben, se le baja un poquito. Y bueno amigos, esto sería todo. Eh, pues bye. No olviden suscribirse si quieren ver más videos o no sé, pongan temas interesantes que les gustaría ver. Yo soy técnico en reparación de computadoras, soy técnico en electrónica, aunque no parezca, aunque me gusta andar ahí batallando con las cosas, pero sí tengo el conocimiento. Y pues si quieren ver más cosas, pues comenten. Igual ahí respondo los comentarios cuando puedo. Bueno, cada que puedo, ¿no? Y pues nada, hasta luego.